Contrappuntus 14. Fa che la morte non ti trovi già cadavere. Aldo Palazzeschi. Ti ha sorpreso il rosmarino d'ottobre dal fiore cilestrino? In una densa nebbia bucata di sole, il bianco steso a stendere. Una fascia sospesa sui campi, sul rosa azzurro del cielo. Fra l'angolo di casa e la luce fioca a fiato. Il rosmarino fiorisce. Ascoltate. Il profumo terso fra le dita che vince il gelo si sprigiona dal poco calore della mano. Ros maris, sul fondo di un oceano d'aria, sul fondo la fragranza. Extrait de l'alphabet du monde, Contrapunctus 14, qui commence par cette citation d'Aldo Palazzeschi, « Fais que la mort ne te trouve pas déjà cadavre. » Le romarin d'octobre t'a-t-il surpris avec ses fleurs couleur de ciel, dans l'épaisseur d'une brume trouée de soleil, la blanche étendue se déploie, un ruban suspendu sur les champs, sur le rose azuré du ciel, entre l'angle de la maison et la faible lumière, dans un souffle embrumé, le romarin fleurit. Écoutez, le parfum pur qui entre les doigts brave le gel, se libère du peu de chaleur de la main. Rose maris, sur fond d'un océan d'air, en note de fond, la fragrance. Contrappunti per Gino, alla miglior sorte, contrappunto 4. Benvenuto, silenzio, canti di natura e di alberi, ed alberi, ed alberi, alberi. Il palmo di una mano sostiene l'aria e le direzioni. Buona respirazione dei corpi visibili e della lingua, quale tensore, e nella lettera gli invisibili, la lettera, alfabeto del mondo, rimasta da un lungo addio in peritura presenza di ciò che è pensato in qui mondo. Et puis, le quatrième poème des contrepoints pour Gino, à un meilleur destin. Bienvenue est le silence, les chants de la nature et des arbres, La paume d'une main soutient l'air et les directions. Une juste respiration des corps visibles et de la langue, le vecteur. Et, au cœur de la lettre, les invisibles, la lettre alphabet du monde, ce qui reste d'un long adieu, indéfectible présence de ce qui se pense en ce monde. Gli invisibili, a Fernanda Fedi. Tutte queste foglie, a terra senza vento, che le muova. Sono una coperta per l'inverno. Tutte queste foglie, fili d'erbe e rami secchi, schiocchi al piede che affonda, qua e là, fra il ghiaccio e la neve, orme di passeri e gatti e piccoli animali, sono forme del tempo, sono segni per gli abitanti del silenzio, per gli invisibili. Alors, extrait de Neige Poncée, un premier poème, Les Invisibles, dédié à Fernanda Fedi. Toutes ces feuilles à terre, sans vent qui les agite, elles sont une couverture pour l'hiver. Toutes ces feuilles, brins d'herbe et branches sèches, craquements sous le pied qui s'enfonce ici et là, entre la glace et la neige, traces de moineaux et de chats et de petits animaux. Ce sont des formes du temps.
Ce sont des signes pour les habitants du silence, pour les invisibles. Principi apologhi. Ho spalancato le finestre, è notte, piove. Un intenso profumo nella luce, la pioggia luccica fra il rosa degli oleandri. Ma vincono le tenebre. A pochi metri il nero fondale, un drappo che tutto avvolge e rende invisibile. O grande la pioggia che tutto ignora, o tenace la luce che qualcosa rende visibile, o eterne e fragili le tenebre che tutto avvolgono. Contrappuntato silenzio, suono. Principe et apologue. J'ai ouvert en grand les fenêtres. Il fait nuit, il pleut. Un parfum intense dans la lumière, la pluie étincelle au milieu du rose des lauriers. Mais les ténèbres prennent le dessus. À quelques mètres, le fond noir, un drap qui enveloppe tout et rend invisible. Ô grande est la pluie qui ignore tout. Ô persistante la lumière qui rend les choses visibles. Ô éternelle et fragile les ténèbres qui enveloppent tout. En contrepoint, le silence, le son. Vene viti noviana seconda, verso la fine dell'anno, ai rens du bœuf. Le foglie navigano in un oceano d'aria, oscillano, fluttuano, da un punto apicale. Gli alberi affondano nella terra le forti radici come ciglia, di un volto imprescutabile. Le chiome oscillano e fluttuano. Alla pioggia e al vento, la corteccia abitata dal muschio è uno scudo contro le intemperie e respira la tana del picchio e fra le radici è un tepore quella del riccio. Oscilliamo e fluttuiamo in un oceano d'aria e che il respiro ci sia forte e benevolo, circostanziati e liberi quando la necessità chiama, lo sguardo dietro ed oltre l'orizzonte delle generazioni. E chi nominare, chi richiamare se non un forte sé? E nel gelo la calda mano. On terminera par un inédit qu'Amedeo m'a dédié le 26 décembre 2020. Les feuilles voyagent dans un océan d'air, oscillent, flottent depuis un point apical. Les arbres enfoncent dans la terre leurs puissantes racines, comme les cils d'un visage impénétrable. Les chevelures oscillent et flottent. Sous la pluie et le vent, l'écorce habitée par la mousse est un bouclier contre le mauvais temps. Et le nid du pivert respire. Entre les racines, combien douce est la chaleur du hérisson. Nous oscillons et nous flottons dans un océan d'air. Puisse la respiration y être forte et bienveillante, circonstanciée et libre, quand la nécessité attire le regard en arrière et au-delà de l'horizon des générations. Et qui nommer, qui rappeler, si ce n'est un soi affirmé, et dans le froid, la chaleur d'une main.